pesan. Jelas. Gumi dini mula gumi sugih. Gumi seni. Inggih semeton tiang sareng sami. Oh. Sané wénten riki ring jagat Bedulu. Sing ngudiang undang. Sané uning panganesian anu handrang janu. Bisa ngeliak. Titiang amah. Niki amah cewek niki. Né bo takut cang ngigel ini. Bondrés sing lucu, penontoné lucu. Artinya pang aja onyo, Mas. Engkén. Penabuh matenda. Aw. Raga duduhan. Ayo duduhan. Sing misi tenda. Oh, sing misi rap nih. Terpal sing misi. Tapi sing engkén. Ada ya. Demen raga ngaturang ayah. Jelas. Kesempatan luar biasa. Benar. Ngajak seniman paguyuban seniman Bali. Raga tumbén mai. Engkén. Jelas suba demen. Gumi bas kaliwat seni. Engkén dong. Punyan tiang kanti tuh mentik di paping. Ané sanget pikir cang tawang ci. Engkén. Adi bisa sekat, bisa kelés tuh. Wah. Mungkin wadangan lo malari satu. Adi wadangan lari. Kan kelés kan dia tuh. Itu kikil aku mentas. Oh, loncat cang wadangan. Si loncat buka tuh. Tapi ané ngerang cang heran. Oh. Yén suba ngortuan Calonarang. Benar. Yén suba ada Calonarang. Oh. Pasti ramé. Jelas. Ané ngranang. Apa ngranang? Kéné semeton ini di Gianyar ngajegang seni budaya Bali, apa adané, ané madan Calonarang. Adat, tradisi, dan budaya harus tetap kita menghormati ané madan seniman muda, menghormati yang namanya seni Bali. Tepuk tangan untuk semeton tiang ini nanti riki. Dicok benci ngalih sai. Gumi jani nak kéweh. Kéweh, eh. Gumi jani. Yén suba nyak iraga semangat, iraga mayadnya. Rahayu iraga gumi. Maksud, Cik? Jani kan kéweh, nu dalam situasi Covid nih. Covid. Au, ingat protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Harus tetap kita jalani. Mohon masker. Nih, duung penonton ini pang ci nawang. Au. Diapin raga aja ramé, tapi tetap raga yang namanya protokol kesehatan memakai. Yo, benar. Jani kéné. Kéngkén. Ijo iraga ada né liu, pragina liu. Au. Ada bondrés, iraga aja telu. Telu kontong mas. Dumi mekar. Liu aja ngapa ya? Timpal ini. Cut nyaman sini. Jelas aku nih. Yul, Yul. Ingalin pesuan di banci, ingalin. Jelas aku nih. Yul. Seken di banci ngigel, eh. Seken genan gamelan. Cik, ngigel. Ah. Cik. Dap, dapang panjul. Ah, iya. Oi. Sing tiang sing ngigel iki. Seken genan tabuh kén penabuh, Ci. Sing ngigel, Ci. Lepat-lepat kéto kan, Ci, mai. Ijo, Ci, ngaturan ayah nih. 50. Ijo. Wéh. Desa Mabulu. Ada. Bedulu gitu, nah. Bedulu. Bedulu. Lo sing bisa bungut kang oren Bedulu. Tuh adinya. Jelema stres nih. Seken gumi sakti dini mara. Engkén. Kok nyangkut? Ya, maksud cine? Pasti watang ngéngé sané. Ci ngawak, ci. Iya, ada watangan ngéngé. Seken nyangkut. Ah, terus sing ngéngé watangan. Man? Sing. Tapi sing kéngkén. Engkén. Yang penting man ngatur ayah gumi, gumi sakti di Jelas. Di tongos mapayas sesan ada jelema nyaplok jelema. Awak ci ngomong. Di jelema nyaplok jelema. Di Jawa ada jelema ngamah jelema. Ditu, di tongos mapayas. Jelema apa jelema engkén maksud ciné? Ada nak cenik ngaplok. Ada. To nak nyonyoin adané. Jelema apa jelema? Awas sih ngoyong. Jelema stres sih. Awas sih ngomong. Tuh, kukukin sih kén Bima tuh. Kuku. Sing cocok tuh. Ini nang ngujang nak putih negak. Cén nak putih. Tuh adan sembako. Sembako, ya. Selem padang kodot. Jadi putih orang ci. Putih. Apaan putih? Kulit, eh. Putih engkén. Putih? Pun buka katih. Sing dadi kéto. Eh, tinggal nih kenyem beli manis kenyem tuh. Oh, sing dadi ngomong kéto. Tuh sing pun buka katih adané. Engkén. Buka unyuh. Sing ngawak, sing ngomong. Oh, oh. Oh. Oh, di samping kelebut-kelebut betén dut, dut, dut gitu, Mas. Ini beténnya ya gelayut-gelayut, ah. Ada. Coba. Sing ngawak, gitu mén, sing aturan ayah. Ah. Ramé penonton nih. Jelas. Awak bajang-bajang tuh ada cewek tuh. Ada cén. Oh, di tukang kendang itu. Ada judul tukang kendang, ada cewek. Ah. Ngadi sing ngadongan protokol kan. Eh! Protokol. Coba. Protokol. Protokol. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol atau kéweh ngurin protokol. Oh, tuh bisa bungut sih. Aduh, jelema uyun aja mai. Biennya, ah. Jauh dolé nih. Oh, ini baju barak tuh. Cén baju barak. Tuh. Baju putih adané tuh. Putih tuh barak. Nawang warna. Ternyata benar, Ci. Engkén. Cintanya dia membutakan mataku. Ah, ada cén tuh kita. Nih. Ah, yén adané baju putih tuh cewek kéngkén adané. Cetok. Cetok apa artinya? Cewek montok. Yén di samping nih? Cenol. Cewek cenol nih? Cewek bahenol. Ah, yén di belakang nih yang bawa tas tuh, ibu tuh. Ona bébék di alun-alun. Oh, luung tuh? Ona bébék di alun-alun. Kéngkén. Nyonyok lepek layung-layung. Si Mari mau tanya nyonyo, Ci. Ngeras sing dadi. Iraga mainnya harus saling bina. Ngujang nyonyo, Cang. Kok biyen ada watangan? Cén watang. Oh, nah, sirap tuh awak sih ngomong. Sirap, oh, jago nah sirap ya. Nah, pulas tuh. Awak, mani ci jago si ibu tuh. Oh. Yang ibu tuh nyagur sing cang bani. Mani? Nah, rangkul lah. Ah, rangkul ya. Wow. Ah. Makanya kan, jangan kita saling hina, marilah kita saling bina. Saja. Awak sih nyonyo. Pernah nak pulas orang Ciwatang. Oh, si nyonyo ortang si mai. Si ijing ortang. Aja, aja. Pelih ngorta nyonyo. Pelih raga nak di kayangan dijo ci ngaturang ayah. Di kayangan suci dini ci ngaturang ayah, tidak awak ci ngomong ci wasit. Busan ngujang rangda sing mabaju nyonyo ning lenteng. Nah, rangda mula kéto. Ci ngawak tu nak muluk kéto pakem nak ngigel rangda, ci ngujang tu bakat ramai ci kedé patuh rangda ajak jelema sing. Kadang ci patuh jelema ajak céléng né sing. Ni orang ci céléng. Ni jelema soléh. Kadang ci patuh. Patuh kadang ci. Apa, eh? Ni jelema soléh ni, betawang awak meken ngayah, salun BH, eh. Cang ma-BH awak cang nak muani. Cang kadén cang ya kok mabading. Mabading kéngkén. Jit di muka. Cang jit. Ini pungsan kadén cang. Kadén cang sujenan perut. Sujenan perut bungut, Cik. Ngawak sing dadi ngwalek kéto kéngkén. Iraga panyak saja ngajekan diri, iraga uling dija tekan ragané. Oh, gitu. Sing maksud iraga ngaturang ayah mai. Ci uli dija san tekan ci mai. Uling di paguyuban seniman Bali. Wah, ada né jani ada paguyuban seniman Bali di jagat Bali né apa tetujuan panci nawang? Nawang ci. Sing. Ada. Sing manggudan ci. Yén sing tu, gitu-gitu sing angut-angut. Sing nyak baong gitu. Tetujuané ngajegang né badan seni budaya Bali, ngalih bibit cara iraga né generasi muda. Man kesempatan ngatur daya ini demen né. Yén sing ada paguyuban seniman Bali, sing kecil ci mai jak cang. Dija lega kena ci. Oh, makanya Cang sai lewat mai. Kemudian ci lewat. Melali ja. Apa oleh ci mai? Pipis. Oh, ci dija magaé? Sing ja ada magaé, nyén nawang ada nang ngenyuh gitu. Jelema soléh ci. Ci ngawang ngomong doli péang satu. Jani kéné. Dija raga di jagat dija né. Gumi suba grubug jani kéné. Saja cara munyin ciné plir. Semengan gelem tengai mati. Tengai gelem. Pedangné mati. Kéto grubug guminé. Mula-mula ya apa? Ada ya? Ada sing nak kéto masak semeng gelem sanja mati. Busan ten nawang nak mati-mati ento. Adah. Wéh, nawang satua. Ini ajak ngorta bangké to. Ditungi deh kopi. Nyén. Tuh, sablon. Bangké apa ngidih kopi? Busan ajak dapet ang badan. Dokan tuni jani semua macelep ke satua né kéngkén. Jani kéngkén bencarané. Timpal-timpal. Nyamo-nyamo dija, nyamo-nyamo né. Yén raga kan jak telu sing pragat ben gaéné. Timpal liu nu. Ngemon ngejak liun masa aja telu rin. Ini kan penonton. Ten song jit ci beli beras ci ngil. Ngedang sing. Adi sing. Jit misi galeng. Jadi kéné, lan jangan timpal-timpal. Timpal, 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 jelakoné. Lan. Lan, oke, oke. Lan. Ini ada teko nih. Ada teko nih. Lan. Ini kal teko nih. Hah? Dil, ini cedil barang sap cang. Ini barang? Bal cedil. Oh, iya. Oi. Aduh. Ih, ujang. Eh, wéh, cepet, cepet, eh. Dah. Wéh. Cara cekcak menjepit jeneng né. Wéh, bungut né. Wéh, bungut né. Oh, nyontok-nyontok nas. Wéh, kuda, kuda lima né. Oh, ya. Yo, tanggal lima. Ini sakau nih, yo. Ini malu ya. Oi. Oi. Jero gumpu nih. Bahaya nih. Oke, Jo. Meci angon aé. Meci ngorta. Meci angon aé. Mara dini mi cai jo. Iya. Jelema stres nih. Kadén iya. Wih, amat bot si Pak itu. Sing, coba tinggalin keras panas sih. Sing mau bau. Wah, mau. Sing. Sing. Sing mabau. Apa sih? Bang. Masuk. Wéh, wéh, kan ujang pingsan. Mati jangan. Nah, nah, siap, Ki. Ujang pingsan ngadep, ngadep, bon sipah jani. Hah? Jani ubah temen. Kéngkén cara. Kéngkén, kéngkén cara ngubah nanti kéto nih. Tuh sing ngubah sih adané. Tuh nyimbuh sih adané. Wéh. Nyimbuh. Uyang-uyang batis sebana po. Iya. Wéh, ras uyang-uyang sing awak. Adi batis uyang-uyangan. Nara batis kéné. Engkén kal mesiat. Wah, patuh cecek-cek mejepit lagi mesiat. Lawan, lawan. Siap. Yén ci wanin, lawan deh. Ya. Ci wani. Kényén. Cang. Cang nak engkén lagi nih. Aja bani janji. Ci mujang mara pesu nyimbuh timpal cang. Coba. Eh, tolih bocah. bungut ci tolih cang. Adi ci tolih bungut, pungsen cang tolih ci. Habis gue kagak ngerti yang mana pungsen, yang mana bungut. Wah, sing ngidang bédan ci. Mara pait bén né. Emangnya ci taén ngamah bén cai? Do jeg bén ci. Bon sipah ci kan pait saling ke bén ci. Emangnya bon sipah ci cara apa? Cara parfum? Yé, coba boné naé. Oh. Yé, coba, coba. Adi coba, nggak ada nyoba-nyoba. Yo, kan aja. Ayo, sing nyoba-coba. Wéh, ya sing nyoba-coba. Mau naik, celepang mau ngocir itu. Iya. Ini sipah ya, wéh. Adi bungut aja lah bungut sipah. Néh, bangsa palam. Nagih. Oyong. Kéngkén. Do sipah ngonek hano nah. Man? Kéngkén boné. Wow. Wow. Kéngkén. Eh, ganti judul kalendernya. Man? Rangda bersipah judulnya. Montor apa yan mereren ngegas? Jawab. Montor apa yan mereren ngegas? Ayo. Salah. Uli. Iwé, mara sing nyawab né. Uli ke keming bungut ci benawang, cang. Kija kal arah kemelang bungut ci. Siap. Siawak maro-maro, siap, boy. Apa kuwi? Maro-maro. Siap. Salah. Kéngkén, yén ci bener jawab. Apa montor mereren ngegas? Sing tawang. Tawang. Ané bener adalah montor pickup ngaba gas. Ah, yo, tekan. Salah. Cang banyak. Salah. Nyak sing lucu. Salah. Wéh, nyak sing lucu, oh. Biar sih nyak, tapi kan yang penting tengal. Cén dua gang ané nyawab aja ané matakon. Nah, konyang sing dua kok. Adi bisa. Sing. Nak ni ningah mana dua? Adi bisa. Pang kok. Ih, kéngkén ci né. Hah? Ci macem-macem. Awak timpal, timpal didian ci né. Nah, apa yang cang didian, ci didian, dong bo, sing didian. Nah, coba. Yo, kan aja. Nah. Apa nah? Apa celepeng pesuang-pesuang macelep? Apa? Salah. Benar. Kéngkén né. Apa nyak, nyak cenik mau batis pat majalan ancok-ancok? Dongkang. Pelih, katak. Apa nak cenik mau batis? Apa nak cenik? Siap, siap lu, siap lu. Eh, ci ngelawan senior ci yo. Iya. Wéh, nah, siapa maro ibi sing dadi bancang menang. Iya. Wow. Wéh, wéh. Nah, dadi sing kéné. Dadi sing. Dadi sing ci lo. Yo mal. Yo mal. Wéh, ulang min pona. Nah. Banyak ci lucu. Nah. Apa nak cenik mau batis pat majalan ancok-ancok? Katak. Pelih, ngung. Kalah senior, eh. Min, min. Nah, cenik batis pat-pat, jalan cocok. Katak ngung, kodok kan? Salah. Apa? Emplegan. Pian adalah. Katak ngung, emplegan, kodok, pelicin, pelicin. Pelih, pelih, pelih. Nah, apa? Almarhum dongkang. Apa nak cenik batis pat-pat, jalan cocok? Seromodang. Wah, iya tekan seromodang. Balik seromodnya nak pesuk katak. Salah. Sate kambing. Betul. Apa? Eh, betul. Ada, layah pasang ci. Ya, benar. Wah, sing ci. Ci kang ling, sebab boy. Ci kang mulih kang ke Badung. Sing. Oh. Sing mangutang. Orang sing ada yang ngutang. Bang yang melawan. Oh, ah, coba lawan yang macam. Masih ada. Apa nak cenik keto? Apa nak cenik batis pat majalan ancok-ancok? Ah, apa nak cenik batis pat majalan ancok-ancok? Apa ci sing nawang? Salah. Engken konden ya nyawab. Bang, nak jawab mana? Pasti salah dari. Ada yang mau takon. Ini gini. Jam siap. Kalau siap. Sahasa cai mula. Gelah péstol munyin pelitan. Munyoang nak. Munyoang. Wéh, munyoang, munyian, munyoang. Oh. Munyian. Bahasa-bahasa gue. Oh, ya, cing lah bahasa cuma cing ngomong motor di dia, nih. Ya emang masalah buat. It's my dream, not her. Yes, because you sing berat-berat. Bro, sing berat-berat. Sing berat. Tulis bajuné tepuk yang tulis cara bahasa Inggris sing berat-berat. Apa ada boci? Apa ada boci? Tetep mokok. Apa ada boci? Tulisan. Dija. Di baju dia. Oh, di palunyo ngerompi, ci ujang sing ngerompi nih. Coba, yan mula ci Prawira dadi ati ci ngebang rompin cangé. Ih, ya ngebang. Jelema kéngkén. Apin cang terus mendikte matan yo, cang ba nawang. Nih. Uling dunian badepok. Jadi misi dah sengket gedang. Kati lemah begenit cang. Odo kan mula tujuan cang. Apa yang tujuan ci itu berarti ci panikin senior. Ngujang senior ingka semalo. Apa yang gitu nyeneng mani beda ci nak ngigel cang sing ajak cang aja. Ya, luwung to. Ati luwung nih. Kalau yang ci ngigel jak lu kadang nak main. Sing nawang ci cang mesem. Adi. Ya senior jang mal. Oh. Kalau sing laku. Iya, laku. Makanya yang ci ngigel jak lu kadang main. Sing nawang ci cang nak sedang wudu nih. Wih, sedang wudu, eh. Nah, Iya. Pasti sing genit to. Genit. Sing genit ci paling badai iki. Yén rompin ci kan bo genit. Cang idih. Ci idih. Ah. Berarti kan ci banyol. Cang idih. Hah? Cang idih. Cang idih rompin. Anggon siapa? Kal tinggian cang cuma karena cang menghormati ci senior cang. Jelas. Kal cang di merajan cakal baktinin cang. Kéto cara ci maktin, kéto cara ci menghargai bajun cangé. Oh. Kan digantung ci di gedangé sampai karena cang bakti kan bajun ci betul lingihan cang. Bakti apa genit jawab sipah cangé? Betul kan ci mula uling ibi sing kaya. Jani apa? Aliang cang, oh, bias ngajak kata. Oh, gitu. Anggon ngilang genit eh. Nah, obat pido tuh. Apa? Neneng. Neneng. Woi, dompet ada di tengah. Main. Dompet ada di tengah. Nah, 13, 13. Nah, main. Oh, kapo. Oh, kapo, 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 kapo. Kembalikan bajuku. Ada kapo, kapo, kapo. Da, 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 da. Oh. Wih, lucu saja nih. Adi ko kan mana anjing motor kan? Buat apa pada gen payo cang si cang pingsan cang ada pon kahyo. Hah, boten kudane lemo semuh. Pada sing mati kapok. Bujang sing iya simuh paningal mati. Kunen simuh cang yo penyereneng. Nih. Ayo, kawan ci. Cinta. Engken. Kadén ci nyak di jumuh neket. Iya. Langsung di kekolong cang masuk. Berarti taksun cedil menjelep ke kolong ci. Berarti ci sing kalucu nih lucu kal cang. Begitulah wangsuh pada cang. Berarti ci kal makan lucu apa sih? Ya, begini. Dalam ilmu fisika kamu jangan terlalu sok sombong deh. Hah? Ada kalimat. Kalimatnya? Ilmu fisika mengatakan. Bagaimana? Gaya sebuah benda ditentukan oleh berat. Berat sebuah benda ditentukan oleh gaya. Mau bedang banding. Contohnya? Kalau hidupmu semakin berat, berarti kamu lebihan gaya. Kalau kita lebihan bergaya, maka hidupmu akan berat. Ah, jadi kéné, ci kan nyimuh cang busan. Hah? Taksun ci ke Ada batis cang jijak, ah. Ada, ada, ada. Wéh, ci batis ci iban ci jejak apa di dia, aduh, aduh. Jani ané pesuan ci uling bungut ci ke bungut cang. Kan cang man taksun ci. Jani. Yén ci ilang bani ci sing lucu. cang ba sing lucu, ci lucu aja. Hah? Jani cang berbakti, kalulihan cang lucu ci. Karena ci itu termasuk. Kalulihan cang lucu ci. Cang berbakti ci. Apa tuh? Mék. Tuh kambing kuang ngamah. Kambing ada tuh. Kambing ada tuh. Mék. Yén munyin sampi. Yan munyin kedis kutah, ci sing ngelah kedis kutah. Iki munyin. Ngelah, ngelah. Munyin kedis kutah. Krik, krik, krik. Udah, tuh jangkrik. Ci ngaé-ngaé dia. Kéngkén, kéngkén, kutah. Munyin kedis kutah. Kéngkén. Adi cara sundel bolong. Terus sing kedis kutah. Halo, Eho. Mana Eho? Aja misi Eho, krono. Ah, itu. Mana bae ada. Untuk kedis kutah. Yan munyin toké. Kéngkén munyin toké. Toké ini biasa malu. Bedet, bedet, bedet. Bedet, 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 bedet. Bedet, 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 bedet. Toké. Aja ke toké. Ada nak bajang liwat. Toké di punyan bunut, eh. Bede, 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 bede. Bede, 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 bede. Pas gitu, Bob, bede, bede, bede. Pak sing, Bob, becoh. Nu, wis bedik, kan? Jani. Bede, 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 bede. Kéngkén, tuh. Po. Yé. Po. Yé, to nak bajang. Ada lantas nak odah teko. Hah? Nak odah-odah teko. Hah? Iki munyin toké. Bede, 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 bede. Au, oh. Wih, oké, au. Munyi au, oh. Ada toké ngamah balang. Kéngkén munyin toké ngamah balang. Ci sing taén nepuk toké ngamah balang. Cang sing taén ngamah balang. Makanya hargai toké naé. Kéngkén. Tuyuk ia memunyi. Di belakang lukis né cang sing nawang toké ngamah balang. Ternyata kéto ia ngamah balang. Bede, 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 bede. Tok. Ternyata to toké suka. Ngamah balang. Ah, yén toké jumah ci kéngkén munyiné. Hah? Toké né kedék jumah ci to. Toké né jumah cangé? Ané kedék to. Né kedék kéngkén munyiné. Kéngkén munyiné. Ci kan ngelah toké. Sing taén. Ah, ci orang ada. Sing taén. Ada. Bani sing naik. Sing taén. Bani sing naik. Oh, naik. Ada ci cangis. Eh, oblen, oblen. Pang sing yén raga terus pakedék pakenyung dini. Hah? Oh, sing itu yo, memang beneh anggon ngilangnya, eh. Sing itu yo pang makedék makenyung. Tapi ci ba nawang, tapi ci ba nawang, pisaga delodné bejeg nyerénéng. Jani paling melah nyama di kaja, jani kau. Nyama madaja? Nyama madaja. Itu nih. Au. Jani kau nyama madaja. Au. Pang makejang jani nyidang pesu apa ja ide ya nyama kaja jani kéné. Ngilang gerubugné jeg jero balian jani tangkil. Oh, gitu. Ngalih jero balian, dija ada balian sakti jani itu tangkil. Lan, ayo lan, ayo lan. Kaja kau ci kadén ningeh. Jero balian ngelah panak dua. Wih. Cekek, cekek. Jero balian. Oh, ngelah panak. Di kaja kau mané. Dua, dua, jadi telu. Dua, dua. Aduh, sakit. Dua. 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 Ujang putus tadi. Dua. Koné dua. Nah, déné, nah, déné kéto lah, kéto. Nah, kan, boh, nah, kan, boh. Jadi, ci ngajak jero baliané, nah, sing engkén, sing engkén, nah, nggak sakit tuh. Nah, sing sakit, sing. Nah, jadi jero balian ngelah panak dua. Jero balian ngelah panak dua. Ci ngajak melali jero balian. Ah, mun panakné? Nah. Cang. Nah, ajak cang. Ah. Cocok. Jadi kéné pang saru modél pang sing marah jero balian, jangan pastu nasiné nyan. Oh, iya, carane. Cek pura-pura ci ngodo kan. Apa ja seneng jero baliané. Cang pang ngajak panakné, kan? Ada sing. Ci kan senior lebih ngerti daripada perbalian-perbalian. Ci lebih senior, ci benehné ja baliané. Nah, ané kelihan awang sorsi. Oh, nggak mungkin cang sebagai ni maro-maro ngorta jak balian cang sing ngerti. Apa bé misi metiang mengeh? Ah, yén kan ci kan lebih tua dan lebih senior, ci ajak jero balian. Oh, cocok, tau. Cocok. Lah, lah, lah. Cocok apa sih? Sing. Ah, cocok gitu lah. Cocok. Iya, wah. Itu das kena apa kotakku. Ya, jadi gini. Angkat dua. Nah, betul, nah, kok jadi awang. Jadi gini, alih. Ngalih juru balian, balen. Hah? Balen ngalih juru balian. Ayo, jalan, jalan. Ngalih juru balian.